Holiday on Ice fête ses 60 ans à l'occasion de cet anniversaire. La troupe mythique revisite les spectacles les plus marquants de ces dernières années. Festival, c'est le titre de ce nouveau show au Zénith. Dernier tour d'inspection avant l'arrivée des premiers spectateurs. Dans les loges, les 34 recrues de la célèbre revue sur glace se préparent entre séances de maquillage et d'échauffement. Pour eux, le challenge ce soir sera double, séduire le public du Zénith tout en exécutant à la perfection les numéros de Voltige, inscrits dans l'ADN du show depuis sa création il y a 60 ans. De quoi ajouter au stress à quelques heures du spectacle, pour les débutants comme pour les plus aguerris. Je pensais pas un jour y arriver, je rêvais de ça, mais je me disais peut-être c'est à ta portée, mais on n'est jamais sûr de soi à 100%. Mais ce spectacle est très difficile en fait, parce que il est... très physique, très éprouvant. Mais aussi coloré et flamboyant côté scène. Entre le numéro de cabaret, le bal masqué vénitien, l'inusable numéro comique et le classique de Broadway, en tout, 13 tableaux balayent l'histoire de la revue. Une histoire née de la rencontre singulière entre l'art, la technologie et la glace. La glace, elle apporte un esthétisme qu'aucune autre discipline n'apporte. C'est-à-dire, c'est à la fois extrêmement fluide au niveau du déplacement, et extrêmement rapide, c'est-à-dire c'est une alliance de la vitesse et de la fluidité. Un subtil mélange à l'origine d'une certaine renaissance, après un passage difficile dans les années 90, les strass et les paillettes n'ont pas tout à fait disparu, mais le spectaculaire a envahi la scène. Pour le plus grand bonheur des amateurs, semble-t-il. Pour juger sur pièce, rendez-vous au Zénith jusqu'à dimanche prochain. Allez, à présent la météo de ce mercredi, quelques rayons de soleil au programme.